¿Sabías que solo el 9% del plástico se recicla con éxito? Nuestra causa Más Belleza, Menos Residuos tiene como propósito crear un modelo de negocio que dé el máximo usando el mínimo. Nuestras acciones están encaminadas a reducir la generación de residuos y asegurar que los residuos generados puedan ser aprovechados, porque los residuos no son el fin, los residuos son un nuevo comienzo. Trabajar en Natura es diferente porque sabemos que juntos tenemos el poder de transformar el mundo